Assalamualaikum, salam bahagia. Saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian. Dalam semangat pagi pada kali ini, pada jam pukul 8 pagi, ya, saya akan memperkatakan tentang bila jatuh sakit. Apakah perkara yang kita perlu lakukan? Ini sebagai nasihat daripada saya dan dari apa yang saya pernah membaca, pernah membuat kajian dalam bidang agama dan juga dalam bidang sains. Jadi apakah perlu kita lakukan apabila kita jatuh sakit dari sudut agama dan dari sudut sains? Ya, saudara dan saudari para penonton yang budiman sekalian, sakit adalah menjadi perkara biasa yang berlaku kepada siapa saja. Sebelum kita mati, kita akan diuji dengan pelbagai perkara, termasuk sakit. Dan jatuh sakit ini berdasarkan kepada pengalaman pribadi, memang saya tidak ada penyakit ataupun boleh dikatakan kurang ada penyakit yang menimpa saya. Jadi saya akan cerita sekarang ini adalah cerita pengalaman pribadi yang saya lihat daripada orang sekeliling saya dan daripada pembacaan saya. Ya, saya sakit sebenarnya satu kali waktu budak-budak, mungkin umur 6 tahun, 7 tahun, boleh jadi saya demam malaria, yaitu dipanggil demam kura pada masa dulu. Demam kura waktu saya budak-budak. Lepas itu saya tidak ada penyakit lagi, kecuali sakit gigi, sakit perut. Pengalaman yang saya akan cerita sekarang adalah pengalaman yang saya dapat daripada orang sekeliling saya dan juga daripada pembacaan, ya. Saudara dan saudari sekalian, kalau kita merujuk kepada agama, ini saya pergi ke agama dulu. Kalau merujuk kepada agama, bila kata jatuh sakit, sakit ini adalah merupakan kafarah dalam hadis. Dalam beberapa hadis, ada banyak hadis yang membincangkan bahawa sakit ini adalah merupakan kafarah, sakit dan musibah yang menimpa kita, malapetaka yang menimpa kita itu dianggap sebagai kafarah, yaitu penghapusan dosa-dosa kita. Saya tidak mengkaji tentang kedudukan hadis ini, macam mana apakah hadis ini kuat atau hadis ini hadis yang mutawatir atau tidak. Tapi biasanya hadis macam ini adalah hadis yang tidak kuat, hadis yang ahad sahaja. Tapi saya tidak nak bincang perkara itu kerana akan menjadi cerita panjang. Okey, berhenti sekat itu. Tapi yang saya nak nasihat di sini adalah dari segi logik sains, dari segi logik apa yang kita lihat di alam nyata. Apabila anda jatuh sakit, perkara pertama yang anda perlu lakukan yaitu kena lihat kepada makanan, cara anda makan makanan. Dari segi makanan, makan makanan yang tabii, makanan yang natural, makanan yang segar, makanan yang bersih, makanan yang bukan saja halal tapi pasti tayyib, pasti fresh, ya. Pasti tabii, pasti semula jadi. Itu. Jangan makan yang dimasukkan bahan pengawet, jangan makan yang dimasukkan gula, jangan makan makanan yang dimasukkan garam begitu banyak. Garam kalau sedikit tak apa, tidak masalah. Tapi gula mengelak sama sekali, tak usah masuk gula sedikit. Ya. Kemudian satu cara lain adalah kita perlu makan sayur-sayuran. Sayur-sayuran ini pula seboleh-bolehnya adalah sayur-sayuran yang organik,
yang ditanam dengan cara tradisional seperti di kampung, di mana tidak menggunakan bahan kimia dan tidak menggunakan ubat racun, makanan macam tu. Mau dapat di mana kita boleh dapat sayur-sayuran organik, itu fikirlah sendiri. Tapi bagi kita yang sakit, yang menghadapi berbagai penyakit kronik, darah tinggi, jantung, diabetes dan lain-lain, cobalah makan makanan yang berupa sayur-sayuran, biji-bijirin, tapi pasti organik. Yang pertama makanan. Yang kedua adalah olahraga, adalah exercise. Jadi dalam peringkat tua, biasanya kalau sudah tua kan, kita berfikiran tidak lagi waras, akan berfikir secara emosi, penuh dengan emosi. Bertemu dengan makanan, tidak dapat nak menahan diri daripada memakan makanan-makanan yang lazat, dan kita tahu bahawa ia berbahaya kerana mengandungi gula atau mengandungi benda-benda lain. Tetapi kerana kita sudah habis kerasionalan, waktu tua kita akan makan juga. Makan gula itu. Ini yang tidak bagus. Jadi pasti kita olahraga. Olahraga pun begitu. Olahraga biasanya orang tua-tua, walaupun kita bagi tahu bahawa jangan duduk diam, pasti bergerak, pasti berolahraga, pasti berjalan kaki. Tidak ada olahraga yang paling bagus melebihi jalan kaki, masalah sebagai contoh. Tapi orang tua juga tidak nak. Ini saya ada pengalaman dengan orang tua saya. Saya terpaksa memaksa bapak saya supaya keluar berjalan, bawa bersama saya pergi ke taman-taman rekreasi untuk berjalan bersama saya. Kayuh basikal, saya ajak dia kayuh basikal, tapi tak nak. Okey, tak nak, tidak mengapa. Saya bawa dia pergi berjalan. Saya biarkan dia berjalan begitu. Dan saya kayuh basikal atau saya jogging. Itu saya yang lakukan dengan bapak saya. Sebab orang tua apabila sudah sampai umur 90, 95, 96, daya fikirannya tidak ada lagi. Hanya yang berfikir adalah secara emosi. Nak marah, kalau nak dia nak, kalau marah dia marah. Begitulah. Jadi olahraga atau exercise atau pergerakan ini adalah perlu bagi kita semua. Yang ketiga, yang terakhir adalah berpikiran positif. Berpikiran baik dan buat baik. Kalau kita berpikir secara negatif, ia akan memberi kesan kepada kita sendiri, dan kita akan berhadapan dengan masalah, dengan penyakit yang lebih banyak sekiranya kita berfikir secara negatif. Berfikir secara positif, insya-Allah kita dapat berhadapan jika kita jatuh sakit. Mungkin sakit kita itu bukan saja berkurangan, tetapi akan sembuh sampai bila-bila masa, dan kita meninggal dunia ini dengan secara yang selamat, tidak diganggu oleh penyakit. Okey, setakat ini sahaja. Semangat pagi pada kali ini, dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang esok. Sekian, wassalam.